Nubasahin tayo kabsat ti Ebanghelyo. No, halang iti Ebanghelyo ti tingal daw. Iti Ebanghelyo ni San Mateo, Marcos, Lucas, ken Juan. Masarakan tayo tas apo nga ni Apo ti Jesucristo mapan ti naduma-duma nga lugar. Salang iti lugar no teritoryo dagiti Hudyo no diket uray pay iti saan nga Hudyo wenno Samaritano wenno makuna tayo nga Hentil. Di tiyempo ni Apo Isus duwa lang ti klase nga tao di dagiti Hudyo ken dagiti Hentil nga saan nga Hudyo, no? So makita tayo na no kalpasan nga mapaimbag kalpasan ti mission ti Apo ti maysa nga lugar adu dagiti tattao nga mangingawid kanyana hangka nga agawid Apo ngem kuna ni Apo inakpay mapanti sa bali nga lugar ket ikasabak ti naimbag damag ken agasak met amin nga masaksakit taiso ti nakabaunan kanyak. So ni Apo Isus isu ti imbaon ti Diyos Ama, the first missionary in this world. No? Ket dayta Apo para kadagiti amin nga tattao saan laang para iti maysa nga grupo nga tao, maysa nga puli, maysa nga nasyon no diket para iti amin nga tattao. So nga kuna iti may kadua nga may surat awan ti idumdumayo kuna ni Apo, no? Awan kumang may dumduma kada tayo kakabsat, no? Impakita mismo ni Apo Isus ngay tarigagay na ket para iti amin nga tattao saan lang para iti amin nga kailian na, no? So nga kabsat dayta ti muna nga puntos nga mirisin tayo. So nga mauawagan ti simbaan tayo nga Katoliko. No, Katoliko kahit na suwen, universal. We have a universal intention that all people must be saved in Christ and through Christ. No? Dayay ti napintas na tarigagay tayo. So nga welcome amin nga tatao. Uray anya ti kasasaad dayta nga pada ti tao. Baknang man wino na panglaw, welcome amin iti relihiyon tayo. No? Han tayo nga idumduma ida. Nya ti panang idumduma ngay. Han tayo baga ti bukod ti nga bagi. Da kami lang ti may salakan. Kapuinta da kami lang ti napaltingan. Ti kinapudno. Don't say that. Tano aramidim dayta, ano ibagam dayta, saan ka nga mawagan nga Katoliko. No? Antay nga parisan na giti da duma. Da kami lang ti may salakan, da kayo, kasi kayo. No? Ada pa'y mga ibaga, iditsimpo ni Apo Isus. Hang kayo, nga may salakan, da kayo nga san nga Hudyo. Da kayo ket pinarsuan ni Apo Diyos ka pangsungrod, ti Apo iti impyerno. Abo, narigat day jay, pagsasawa. No? Da tayo nga Katoliko, welcome amin. No? Awan kuma, ti may dumduma, orean niya ti kasasaad, ti panagbiag na. Daya ti muna nga puntos na. Iso nga, impartiing ti Apo, imbaga na day jay. Mark chapter 1 verse 38, basahin nyo dayta, no? The Lord is always available to everyone, to anyone, no? Resya sino day jay. So His intention is for all people. May kadwa, nabasa tayo, nangigan tayo, ti first reading, ti dayto yung aldaw, ti muna nga may basa. Sadyay, particular, iti libro ni Propeta Isaias, Kapitulo 35, versikulo 5, niya kuna na ijay, ingkari ti Diyos Ama, nga makitanton, dagiti bulsak, makakitanton, kuna na. Agsalanton, dagiti pilay, no? Makangagton, dagiti tulang, kan makasaunton, dagiti umal. Ket dayjay nga ingkari ti Diyos Ama babaen
ni Propeta Isaias ket tinumpal ni Apo ti Kristo. Nangigan niyo tatay ti Banghilyo. No? Ni Kristo ngamin, timbaon ti Diyos Ama, mismo nga na, nga isutan ng ipakita, nga nyaman ting kare ti Diyos Ama idi, tinumpal na babaen kini Kristo. Awan ting kare na, nga haan nga tinumpal. No? So nga, idi, pinagsauna, ti umel. No? Kaya di nakangag dagiti tulang. No? Sakbay nga napasamak dayjay, kabsat. Anya, tinakita yo, ngay naramid niya po. Wino, anya dayjay, kayat ti Apo, nga makita na, sakbay nga garamid iso na ti milagro. Sino tinangyeg ti maysa nga tulang kinumal? Sino? Dagiti? La, ang kay mga nagdengdengag samay. Ti Banghilyo. Sino dagiti nangyag ti tulang kinumal? Kini Apo Isus? Dagiti? Kailyan na, dagiti tatao, karuba na. Nakita ni Apo Isus ti pamati dagito yung nga tattao. No? Pasimudag na kada tayo kakabsat. Na ipatag tayo kumadag iti kaaruba tayo. Oray na ti kasasaan iti kaaruba tayo, ipatag tayo da. Hanga gapuanta, makatulong da no tiyempo tiriga tayo, no diket. Napatag ti tunggal tao, ti tunggal tao, insagutan ni Apo Diyos, ti biyag na mismo. Nung mabasa tayo ti Genesis chapter 1 verse 26 to 27. Na ti tao, itunggal tao, kit pinarswa na, nga kalanglangan na, agapuntay ni ka na, ti special nga sagot, ti biyag na mismo, iso ka na patag, ti tao. Hantay ngay dumduma, kuna ti first point, hala nga, hantay dumduma, ipatag tayo pa ida, nang runa ti pamatida, ta iso, ti makatulong ka na tayo. Amen. Dayjay, ti ugali tayo. So, kahit pasimudaag na, nga papintasin tayo kumati relasyon tayo ti unag tigimong. Han kumanga na tayo ti balin nga instrumento ti panagsisina. No? Kitain nyo ti Banghilyo tayo. Inagasan niya po Isus. Ti tulang ken umal, gapo iti pamati iti kailiana. Gapo iti pangasiya. Di bawat da kini Apo Isus. Magpagpakaasi da kini Apo Isus. Nga ipatay na kuma. Ti ima na kenkwana. Si kastalaon na iti tarigagay da iti karuba da. So, no basahin tayo ti Banghilyo kakabsa. No? Ni Apo Isus. Saan lang na paimbag ti masakit babaeng ti bukod na nga pamati. No, di na paimbag. Gapo iti pamati diti kaarubada. Yeah. Ken, idi madama nga paimbagay ni Apo Isus, titulang kinumal, inusar na pa'y, DJ, na insigudan nga practice da. We know, DJ, cultural practice da. No? Apay nga kunak day kasjay. Nga tinaramid na kabil na DJ tamudo na iti, lapayag na. Nagtuprapay, idaduma. Makita tayo, nagiti pada tayo nga mangagas dita. Nagiti, kuhan? Ito ti, adin mo minsan tupraan na di tuyo. Kasi din mo tupraan na. Dumakit, dua-dua na pa yung masidag ta niya. Niya, kaya ito nga pa nagadungan laway ni kabil na tuy kwa. No? Nga, that is, makuna tayo nga cultural practice. Ani Apo Isus, uray awan kumaray jacket, mabalin na, kabailan naman nga mangagas. Nga inusar na day jay, ta iso, ti ararami din dagiti panglakayan idi. Iso ti cultural practices da. So nirespeto ni Apo Isus, dagiti aramid. Inararamid, dagiti mangagas idi. No?
ngam ti kang runaan, no? Para kini Apo Isus. No makita na nga ti tao nga masakit adaan pamati, wenno pamati dagiti karuba na agasa na. Okay. Sapay la kuma. Ada pamati tayo bukod nga pamati. Na ken pamati ti karuba tayo. May katlo kabsat, kalpasan ti panang paimbag ni Apo Isus dagiti tao nga tulang ken umal. Anya timbaga na karagiti tatao nga ada sadyay. Kunanad to'y imbili ni Jesus karagiti tatao di da ipadpanamag daytoy iti siya sino man kunana. Ngam no kasano ti panangigunang-gunam na adi da isa sarita adapay ti gagarda nga mangipadpadamag. Apay ngay. Imbili ni Apo Jesus daytoy. Ta una napakumbaba ni Apo Isus. Madina kayat nga pasundayag di kinaimbag nga inaramid na. Kasta katay kumamay. No adamat na imbag naramid to ti pada tayo tao kasapulan pa iya nga ipasundayag tayo. Hoy, siyak tinangaramid ti kasta. Siyak ti kastoy. Hoy, di ba ti tao kay kayat da nga mabigbig da. They want to be affirmed. They want to be recognized. That they have done something good to the other people. Hanga kasapulan. Dati minsahe ti Apo, agaramid kalata ti kinaimbag. Hano nga tarigagayan, nga mabigbig ka. Taamo ni Apo Diyos, ti tunggal, nasayaat, wino, kinaimbag, ngayon pakat mo, wino, inaramid mo, tinaldaw-aldaw. Gungguna na kanto, kakabsat. Dahil ta, kuma, ti ada, kanayan ti panunod tayo. Ngam, niya tinapasama. Numan pa imbaga ni Apostles. Numan pa imbilin na. Nga sa awan kuma. Ti siya sino man ti pagbagaan nyo. Ad-adapay ti gagarda. Nga mangipadpadamag. Imbagkit di. Ta, nasayaat nga. Damag. Timpadamag da. Di pa nang paimbag ti tulang. Kinumal. Nungay no dakes ti padpadamag mon. Daitan, ti madi. No, kaguran ni Apo Diyos di jay. Against the 8th commandment. Hang kadi? Ano di 8th commandment, Apo? Ano di 8th commandment? Saan ka nga? Agsaksi iti? Ulbod. Wino saan ka garamid iti? Anyaman nga istorya nga mang pirdi, ti dayo, ti padamatao. So, ti banghilyo tayo. Okay lang, nung mangipadamag ka. Ngam na sayaat, hang kumari jay, dakas. Anya ti awag tayo rito ti tao nga nalaing nga mangipadamag ti dakas. Wino mang pirdi, ti dayo, ti padanatao. Anya ti awag tayo di jay. Ha? Marites? Anya ti Marites? Chismosa ko na ni Manang. Haan, Marites, Master of Arts in relaying information through an exaggerated storytelling. No? Kahit nasawan, masteral gayam da itapo. No? Ngam, nadagsan. Nadagsan nga basol da ita. Kapsat. Pagaro, tidaduma, nalaglagan lang dahita. No? Any transgression against the 10 commandments, kung natin may isang theologian, is tantamount to mortal sin. Nadagsen dahi jay. So nga, likan nyo, nga garamid ti kasta. Kunayo, in fairness, adamat tinaramid na nga naimbag. No? Masansan, no? Barkada yung awan, ay iso ti pagpatangan nyo, nga da. Jay, ti alwadan nyo kabsa. Ket, ti maudi. No, dagito'y talo nga puntos na dito'y. Ti maudi kabsat dito'y. Bagak kada kayo. Ni Apo Santa Maria, iso ti kalaingan. Nga mangibabait kada tayo. No? Isunat yung espirituan nga ina tayo. So nga kumamang tayo kinkuha na. Amin nga kasapulan tayo. Ti panagbiag tayo. No? Dumawat tayo kini Apo, babaeng ti panangibabait ni Apo Santa Maria. No anyaman,
tinapintas nga tarigagay, ti bukod ti nga inad, ti lubong, napinpintas pa iti tarigagay na, para kadatay amin. Iso nga, bigbigin tayo iso na nga iso, ti ina tayo amin. Iso nga, mawagan iso na pa nga, the Mother of God. Iso ti kagura ti dadu mga tao, di klang mapampanunot, no apay gurgurain da. What's wrong? Na ibigbigin tayo iso na nga iso ti ina, ti Diyos. As far as Jesus Christ is God, I would say Mother Mary is the Mother of God. No. Ti daduma, it's illogical kung kuna ti daduma. No. It's beyond logic, actually. Dahito man, ti bigbigin tayo kabsat. No? Ni Apo Santa Maria, nila, kalaingan nga mga ibabait kada tayo, kalaksidan ni Apo Isus. Kumamang tayo kinkuha na. Bigbigin tayo isuna. No? Ken ti maudi, kaya maudyan na, ita, ti foundation anniversary, ti Society of the Divine Word, we know SVD, Societas Verbi Divini, the congregation me, founded by Saint Arnold Jansen, no? And Saint Joseph Prenadimits. Dahito po, ket iti dahito yung aldaw, rambakan mi ti 149th foundation anniversary. Ti basit nga istorya na, ti founder mi idi, no? Ket, iti 1875, no? Sakbay nga nangibaon, ti missionaries ti dumaduma nga lugar ti Tirualubong, ket addaday jay problema ijay Germany, nagbaitan iti Netherlands, culture camp nga kunada. Talaga nga ada problema ijay ket tiltiliwinda dagiti religyoso, dagiti missionaries, no? Idi, no? Nga hanga nagsardeng nga mangwaragawag tinayembagadamag ti founder mi nang ibaon kit di ti missionaries throughout the world. So nga datay kumamit kasjay. Uray niya ti problema nga malakam tayo no, mapadas tayo iti ulag tigimong, no? Han tayo nga agsardeng nga mangwaragawag tinayembagadamag. Rugian tayo iti pamilya kinitigimong. Dayta ipageta ni Apo Dios. Ngem agbalin tayo lata nga epektibo nga missionary ti Apo, nga kas kini Apo Isus nga the first missionary, no, talikudan tayo ti bukod ti nga bagi. Babayan ti panagbabawi tayo kadag ti basbasol tayo, tapno agbalin, agnaid, ti Espiritu ti Apo kada tayo. So we must always be nourished by the Word of God and the Eucharist in such a way that we could participate in His mission. Dahil takuma, ti tarigagay ti amin. No. While we are still living in this world, while we are still participate in God's mission, let us try to let the Holy Spirit indwell in us by humbling ourselves to acknowledge our shortcomings and failures before God and say to Him, Lord, use me for the glory of your name. Amen? Tumakder ti amin yung kapsat. Mamatyak,